Mau duduk dikit. Kagak, numpang makan. Tawa aja lagi lapar. Lama. Bismillah, emang pakai lagu sikit. Surah Yasin banyak ayat-ayatnya. Kalau emang tuh Bang Baktiar udah pengen kebelat duduk dikit, apa udah dibawain segala persyaratannya? Tadi udah ada tuh, ada calon mertua, ada mertuanya. Oh, mertuanya. Ada mantennya. Iya. Nu ada lagi Honda Jazz di belakang. Buat persyaratan juga. Nah, kagak, orang bang parkir. Oh, bang. Cuma namanya bukan syarat. Emang syaratnya yang gimana, Bang? Eh, abang dengerin. Iya. Kepiting mencabit kerang, kerang dijabit kalau bang bantu. Maksudnya? Pasang kuping abang biar terang, bubuin dulu punya palang pintu. Oh, jadi rebutin perawan mari kudu pakai berantem, Bang. Nah, jangan kata perawan nenek pakai berantem. Pakai apa ini? Jet munduran ntar. Lihat munduran lihat. Keruyuk si ayam jago, ayam jago jalan di kematangan sawah. Ya. Abang mah di sini jangan so jago, agak tahu yang lo depin siapa. Lah, siapa emang? Lah, siapa gue nanya sama lu? Lah, kalau lu nanya gue, nanya siapa? Nanya lah. Bang, kenal, Bang. Lah, juragan gue kagak tahu. Tahu. Eh, Bang, mana abang punya jawab? Coba turunin, Bang. Ayo mau lihat. Jawara gua, Bang. Pegangan. 12 jahitan. Kenapa itu, Bang? Lah, EA. Ayo coba gue mau lihat. Bang. Kok. Ini. Gak apa-apa ini. Tuh, Bang. Bang, 1, 2, 3, dan 4. Adi itik hitungin andang. Iya. Abang pukul aja sambil tangkis sambil lompat. Bang Alvan jago nih, Bang Rahman tanding. Iya. Bang, Bang, golok bukan sembarang golok, Bang. Iya. Golok gue dari Ciomas. Ah. Separuh besi, separuh emas. Iya. Lo di sini jangan bikin hati gue panas. Ah. Ntar lo gue cacak kayak nanas. Ilah baru cacak. Kalau geludahin. Nih, Bang, mau liatin gue punya mainan. Nih, tuh. Tuh, tuh. Tuh. Udah, jangan banyak, ntar lo nyontek lagi. Buset. Gimana, Bang, kalau begini caranya? Sono kentang, sini kentang. Ya. Kentang spikul gue bagi dua. Maksud apa? Kalau nantang, si nantang, dan kita main pukul berdua. Abang nantang. Iya, Abang nantang. punya kentang air iris masukin dalam kaleng. Abang nantang, coba abang pukul. Tuh air tangkis sambil meleng. Eh, salah. Bola. Eh, Bang Bok ame-ame. Lalang kupu-kupu. Tepok biar rame. Pang pintu mau diadu. Nih, lo pegangan, lo diem aja di sini. Iya, mana yang keluarin jawara lo? Bang, gue Bang jagoan. Ini jawara Lo gue, Bang. jawara ini. Bang, ikan sepet, ikan gabus, ikan lele lebih cepat minta jam sekali tele, Bang. Set serem. Tuh, nih, cukup, wah, ini. Tuh. Aduh, mana sih? Oh, salah. Bang. Bang, nih. Patahin lah lehernya. Kalau lagi golok. Ini golok, ini golok. Salah itu. Lo udah umpetin aja goloknya. Oh, jadi lo pakai golok, Bang? Oke, gue gak takut lo pakai golok. Lo pinggiran, ntar lo kena golok nih. Ah, lo, Bang. Lumayan. Eh, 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 eh. Golok dia sama gue, lo masih berani apa masih takut lo? Masih berani lo? Nih, tuh, awas, tuh, tuh, nih, tuh. Ah, udah, Bang, kasihan anak yatim, Bang. Eh, bapak masih ada. Baru, Bang, jawara kalah. Pulang nih mendingan. Ah, masih banyak santet gue. Banyak. Lo tuh turun tuh. Iya, Bang. Iya, lawan. Buset. Lu berani? Emang gede. Lawan dulu tuh babi turun. Gua dong lawan. Iya, Berani nggak? Agak berani, Lihat Bang. Gede nih, gue. banget, Bang. Tuh. Tuh. Eh. Bener lo. Lawan dah, gua nggak sanggup. Badan doang gede lu ah. Gua dikeroyok. Keroyok jawara gue nih. Anjing dua-dua lu. Gua, Bang. Gua curang lo pakai golok. Pinjem juga golok, pakai dah. Wah, curang lu. Ah, lu golok gua masih minjem lu. Golok lagi lu. Awas lu. Awas. Ayo lu. Mainin. Nonton tuh. Lu gue. Ah, belakang lo. Mainin. Bang, bagaimana Bang? Jawara lu kalah tuh Bang. Masih ada lagi gua. Keluarin deh Bang. Gue lagi masa. Iya, kenapa? Ayo. Lu berani lawan? Agak Bang. Lu berani? Ini Bang, jawara gua Bang ini. Mane kulon, mane wetan. Rumah panggung Belara Kelapa. Lo datang kemari jangan bikin rusuh. Asal lo tahu, kebun beranak 9 dia punya buatan. Anaknya banyak. Lu yang buatan. Boleh makin, parah lo. Bang, gue punya kentang gue taruh di atas lemari. Iya. Lo sini, jangan nantang Bang. Lu nantang gue. Iya. Bang, jari gue ada 5. Cakep. Ada jempol, ada tunjuk, ada jari manis. Cakep. Tantangan lo gue terima, tapi satu syarat. Apaan tuh? Lo gue tambol, jangan nangis. Serem banget lu Bang. Mau cengeng? Enggak. Nih Bang, gue punya pantun. Jawara gua Bang. Abis kelar main papang, kagak mau pulang. Kenapa itu? Belum dibayar, bego. Nih Bang, gue punya pantun nih. Dengerin, gue punya pantun. Tang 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 tring teng teng trong tong tong. Pala lo kayak kentang, badan lo kayak begiting, muka lo kayak lutung. Kayak lutung. Ada lagi nih. Bang, gue cucur anget-anget. Muka lo hancur banget. Bang, gua cucur emang anget. Iya. Jangan lupa makan nasi gatik. Wah, iya. Biar katanya muka gue hancur banget. Gigi ini mantannya Dewi Persik. Buset. Bukan. Apaan tuh? Oh, Dewi Persik kang jamu yang bohai. Lo minta duit kagak dikasih nangis. Dewi Persik. Bang, baju hitam, celana hitam. Cakep. Lupa. Bang, baju hitam, celana hitam. Rumah Posri. Makan kue apem. Bang, lu di sini jangan diem-diem. Mending yuk kita berantem. Ayo, Bang, baju merah celana merah. Iya, Bang. Siapa namanya? Lo di sini jangan marah-marah. Menang betul satu-satu, Bang. Ayo, Bang. Yuk. Jadi. Bang, ayam jago di atas gerbong, ketupat laksa, kuahnya dibanyakin. Boleh. Bang, gue belajar silat bukan buat sombong, tapi buat jaga diri sama hormat. Bang, teh lalat warnanya hitam, nempel bibir pasti kelihatan. Bang, gue silat bukan buat berantem, buat jaga diri sama kehormatan. Sama dong. Ayo dong. Ya, Bang, silaturahmi bukan cuma lebaran. Lama lo. Kalau tiap hari dengan Nggak sabar nih. Bang, kalau menang nggak jadi ukuran, mending kita jalin tali persaudaraan. Kasar lo. Lo bohongin jawara Gue gua. curangin. RT rumah gue curangin juga. Pusing. Buang-buang deh. Oh, makan ketoprak di pasar Mesmer. Habis makan nonton Tanjidor. Jawara abang sekali geprak udah ketetes. Jangan-jangan biji kendor. Jangan lah. Bang, makan ketoprak emang di pasar Mesmer. Putar balik lewat Bekasi. Lo ngatain biji gue kendor. Iya. Makasih. Lanjut deh. Wih, gila, bisa gitu loh. Terbalik. Bang, gimana Bang jawab? Masih ada lagi. Main lu. Ya, parah lu. Masih ada jawaban Bang. Ya, habis toko Bang. Biaya baru mau dibeli masuk. Nah, dulu masih ada dua syarat lagi Bang. Banyak amat syaratnya Bang. Iya. Coba gue denger Bang. Bang, pergi di pesta pakai sepatu, pergi beli pakai pesta adat. Lu emang tuh Bang Batiar mengangkat penyuruh mantu, denger dia mengucap dua kalimat syahadat. Oh, ngucap dua kalimat syahadat Bang. Ini abang dengerin baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan lo, setan. Siapa? Juragan, juragan. Tuh Bang, bagaimana Bang jawara gue udah. penuhin syarat abang tuh. Apa ayah mau diboleh masuk? Aduh lo masih ada satu syarat lagi. Banyak amat ya tunjukin syarat. Yayat makan ketimun. Nih lo lihat jangan ngelamun. Iya, gue liatin nggak ngelamun. Ayo gerak. Caca, stop. Botak berisik banget. Mainin. Tuh bang, jawara gua ini. Ajan. Di musola Alifah nih, sendal, kotak aman sama di semua aman. Aman. Iya. Iya dia yang nyolongin. Bang, kalau abang datang di malam Jumat, jangan lupa duduk bersila sambil mengaji. Lantaran bang, tapi Bang Baktia datang dengan segala hormat, diterima dengan senang hati. Ahlan wa sahlan. Iya.